tervitan nyt meie saamme siis tänään juba vaikselt alustama hakata. Minu nimi on Hannamary ja mina tunnen, räägin teile natukene täna kolmest, võibolla kahest teemast. Räägin natukene endast, kes ma olen, väike sissejuhatus. Seejärel räägime natukene hoonetest ja räägime elektrist. Mis te sellest plaanist arvate? Sobib. Väga kena. Ma natukene endast siis räägin, et mina olen soojusenergeetik. Olen õppinud ka siin ülikoolis. Ja pärast seda, kui ma siis kooli lõpetasin, läksin ma siis ka reaalselt insenerina tööd tegema. Ja tegelesin siis erinevates katlamajades, käisin koha peal. Ja vaatasin, kuidas töötavad katlad ja kuidas töötavad siis katlad kütvad põletid. Ja täna ma olen keskkonnasäästliku ehituse valdkonnajuht ministeeriumis. Kui enne oli tegu majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumiga, siis nüüd oleme sellises kohas nagu kliimaministeerium. Nii. Ja ma tegelikult käisin ka aasta alguses samamoodi lastele rääkimas energeetikast. Ja no kui te võite näha, siis pildi peal tundub, et lastel oli päris tore. Ma küsiks teie käest ka, et kuidas teil see laager on senimoni meeldinud? Kas on nagu siuke gift või siuke so-so või? Nagu et enam vähem või? Okei. Okay. Aga mida saaks paremini teha? Okei. Okay. Palun, sul on ka. Et siin ei valutaks pea mul. Ei valutaks pea. Kena. No loodetavasti järgmine kord läheb paremaks. Aga ma siis räägin natukene ka energeetikast ja sellest, kuidas mina energeetika nii jõudsin. Et mina olen pärit Ida-Virumaalt. Kus teie olete pärit? Harju maakonna. Aha, okei. Okay. Kas te olete kunagi käinud sellises kohas nagu Ida-Virumaa? Jaa. Okei. Okay. No igatahes. Ida-Virumaa on ka siis Eestist siis ida poole minna. Tääl on hästi palju kaevandusi ja siin piirti peal taustaks on ka kaevandus. Ja mina kasvasin üles siis nii-öelda kaevanduste keskel. Ja ma arvan, et see, et ma nägin oma silmaga, millist mõju avaldab siis põlevkivienergeetika meie keskkonnale, sai ka siis põhjuseks, miks ma täna olen otsustanud olla siis ka insener ja energeetik. Siin pildi peal võibolla teid poisse ja tüdrukid ka huvitab. Et siin te näete, on hästi-hästi suur masin. Kas te teate, mis selle masina nimi on? See oli Aidu karjääris, vaadake, võrdusmoment siin. Siin on inimese suurus. Ja see masin on nagu 20 korda suurem kui üks inimene. Ja see oli 2002 aastal, ilmselt ei olnud siis veel sündinudki. Aga Aidu karjääris oli Euroopa kõige suurem ekskavaator, mille nimi on Esku. Ja sellega siis kaevandati maapinda ja siis seda põlevkivi. Selline ta siis välja nägi. Aga kus on võimalik saada haridus? Kus on võimalik õppida sellist asja nagu energeetika või siis soojusenergeetika? Mina tulin siis Tallinna Tehnika Ülikooli seda õppima. Et kas te teate, kes siin keskel on? Mis selle tegelase nimi on? Ma ei mäleta, aga ema mul hommikul selgitas, kui ma otsin kutsest sisse, et see oli. Kui te tulite siia majja sisse, on ja siis te nägite, et tema kuju oli ka maja ees, eks ole? Kas sina tead? Julius. Just, selle nimi, tema nimi on Julius Tipikas. Tema on igavene üliõpilane ja tema on Tallinna Tehnika Ülikooli siis nii-öelda maskott. Iga on igavene. Igavene, sest tema ei lõpeta mitte kunagi. Tema kogu aeg õpib ja õpib ja õpib. Ja tema ei tahagi kunagi ülikoolist lahkuda. Tema nii-öelda siis aitab teisi tudengid ka. Et on selline äge. Maskott, jah. Ja tulin siis ülikooli, mina käisin siin 5 aastat, õppisin sellist asja siis nagu soojusenergeetika. Ja 5 aasta jooksul me käisime erinevates elektrijaamades, näiteks praktikatel, külastustel, see oli hästi huvitav, hästi põnev. Ja lähme siit edasi. Siis ma juba lõpetasin, siin mulle anti juba
tunnistus kätte, ma olin tubli ja siis ma sain natukene juttu ka rääkida teiste tudengite siis nimel. Ja see lõpukõne. Ja pärast ülikooli, kui ma olin hariduse omandanud, ma siis läksingi tööle. Ja tänaseks mina töötan sellises kohas nagu siis kliimaministeerium, mis siis tõsteti ümber teise osakonda, teise ministeeriumi alla. Ja me hakkame kliimaministeeriumis siis töötama selle eesmärgi nimel, et vähendada siis kõikide sektorid, seal hulgas näiteks ka ehitusenergeetika sektori keskkonnamõju. Ehk siis käitume ja elame selliselt, et see ei mõjuta meie keskkonda liigselt koormavalt ja et ta saab olema väga sõbralik kõikidele inimestele. Ma küsin siia vahepeal ka, kas te olete näinud seda maja näiteks? Ma elan seal lähedal, ma elan seal lähedal. Elan seal lähedal seal. Just. Et see ongi see maja ja siis paljud kutsuvad seda maja ka superministeeriumiks, sest et seal on väga mitu erinevat ministeeriumit kokku koondatud. Ja selline see maja siis välja näeb. Ja kas te oskate mulle öelda, kui mitu korrust või kui kõrge see maja võiks olla näiteks? Ma ei tea. Mis sa ütles mulle üks kord, aga ma ei mäleta enam. No palun. Ma arvan 10 korrust. No ligi lähedale, nii palun. 17 korrust. Oh, 16. Natukene 15. Üle. No, 14. Kas tuleb? Kuidas? 14. Jah, võt. Meil on 14 korrust seal majas. Et, ja see kõik 14 korrust on vaikselt juba inimestega siis täitumas. Aga millega ma siis tööalaselt tegelen? Ma siis tegelen nii-öelda määrustega, direktiividega, nende uuendamisega. Ja need siis omakorda aitavad ehitada selliseid maju, mis on meile ohutud, kus meil on hea olla. Ehk siis seal on hea siseõhk, me saame seal mõnusasti aega veeta ja siis ka need hooned on keskkonnasõbralikud. Ja ühtlasi ma jagan siis infot ka hoonete energiasäästu kohta. Kas teie teate, mis asi on energiasääst? Jah, kui säästad energiat, et sa, nagu sa ei kasuta seda palju, sa proovid seda kasutada vähem kui peaks. Just, suurepärane. Väga õigesti oled aru saanud sellest. Ja minu eesmärk natukene siis on ka inimestele nii-öelda tuua seda informatsiooni, et kuidas siis on võimalik näiteks kodudes või kontorites energiat siis vähendada. Ja nagu ma ütlesin, et põhieesmärk minul tööl on see, et teha hooned korda ja et inimestel oleks kodudes ja hoonetes hea elada. Kas te oskate mulle öelda ligi lähedas, et kui suur, nagu kui palju ajast veedavad inimesed hoonetes? Palun. Võib-olla tervelt 3/4 osa. No, sa oled päris... ööpäevas kokku. Ja sa oled päris õigel teel. Et ligi kaudu 90% ajast meie veedame ruumides. Kas siis kodus, lasteaias, koolis, kontoris, tööjuures. Et see on päris suur osa ajast, mida me veedame siseruumides ja sellepärast olekski hea, et need ruumid siis oleks meile ka tervislikud ja toetavad. Aega on nii kui nii kuul. Palju me protsenti veedame uuesti? No see varieerub, sõltub ju näiteks lastest ka, et võibolla mõned lapsed nendele meeldib rohkem õues mängida, neil on sõpru, kellega õues mängida ja teised lapsed näiteks eelistavad äkki hoopis videomänge mängida toas või arvutimänge. No, et see kõik sõltub. Ma küsin sinu käest, et kui palju sina käid õues? No, ma ei tea, üks kord päevas. No, nagu, ma lihtsalt käin ja võib-olla üks kord päevas olen lihtsalt. Jah, jah. Okei. Okay. Ja kuidas sinuga? Eks mina vist eelmisena ta kolmapäeval mul oli nagu isukene päev, kus ma ei saa mängida see pärast, et meie sõber oli lõena minu Xboxi. Mm-hmm. Nagu ma ei teanud, mida teha see pärast, et raamat, mida ma tahtsin lugeda, oli, ei olnud saada raamatukogu. Mm-hmm. Nii et ma lihtsalt läksin õue ja ma olin kella 9 kuni kella 8 õhtuni õues. Aga vahepeal ma käisin toasest süüa ja enda veepuda täita. Väga, väga tubli. Just kui me oleme õues, siis me saame rohkem värsket õhku. Meil on nagu palju rohkem ruumi, et liikud, et hüppata. Ma palju konta. Mul on suur terass kodus ja ma väga palju aega veedan selle peal. Mm-hmm. See on ka mõnus. Nii, palun siin ka poisid tahavad sõna võtta. Mul on
mingi selline asi nagu olenemisilmast ja soovist. No just on ju. Et kui tuleb väikse vihma, siis ei väga ei kipu, eks ole. Aga ma siiski mängin kuigi ei vist. Kuidas teiega tüdrukud lood on? Kas teile meeldib käia õues mängimas? Jaa. Ja näed, et ka tasub õues käia, on tore ja lõbus mängida, eks ole? Ma lähen siit teemaga edasi, et näidata teile, kuidas on võimalik hooneid korda teha. Ma kujutan ette, et see, kuidas hoone välja näeb, nagu ka mõjutab inimesi, see, kuidas nad sooja peavad, mõjutab nüüd samamoodi. Ma näitan teile võrdlusmomenti nüüd järgmise slaidiga. Et küsin kohe ära, kummas majas teie eelistaksite elada? Kas siin vasakpoolses või seal parempoolses? Parempoolses. Ma küsin teie käest, miks? See on ilusam. Ja. See on ka terassid. Ja. Ja, sellepärast, et see on ilusama tekstuuriga, et see ei ole nagu siuke nagu koled see nagu kukuks. See nagu ja, et sul ei oleks tunne, et see võib iga hetk kokku kukkuda, et sa pigem nagu tahaksid, et sa läksid siuke maas, kus sa tead, et on turvaline. On ju. Turvalisus, ohutus ja et oleks kena ja ilus. Ja. Ja ma arvan ka see pärast, et sees oleks üldse parem elada. Näiteks. Väga, väga õige tähelepanek. Ja et väljas pole isegi no nii. Ei huvita, aga kui see nii. Ja väljas on nii väga ei huvita, kui nagu seeks oleks nagu sooja hästi, et sees No, et sees oleks mõnus ja soe olla, eks ole? Ja väga tubli. Aga siis ma ütlengi, et tänaseks see maja, mis siin pildi peal on, see ongi korda tehtud, et täna näebki selline ilus ja korda tehtud välja. Ja palun. Ega see, mis on üleval vasakus nurgas, ja. Ei ole see sama, mis on all paremas nurgas. On küll. Lihtsalt teiselt pool. Üks maja on lihtsalt jah, ühelt poolt ja siin on rõdud olnud, aga siin on rõdud maha võetud ja siin on vist see pilt. Ühelt poolt maja ja siis teiselt poolt ilma siis rõdud ette. Siin ja üks väike tähelepanek ka, et kui me räägime energiast, Et siis siia on pandud peale, vaadake, mis asjad. Päikesepaneelid aitavad läbi siis päikese toota seda energiat, mida saab hoones kasutada. Ja saab rohkem energiat. Kui oleks rohkem sellised maju, siis oleks rohkem energiat. Just, jah. Ja ma ei tea, võibolla te käisite siin koolimaja ümbruses õues ka natukene jalutamas. Siis täna te võite näha siin Akadeemia tee 5A maja, kus siis elavad sees üliõpilased ja nende pered. Et see on siis nagu see, kuidas maja täna välja näeb ja see on see, kuidas see maja nägi välja mõni aasta tagasi. Kas te näete erinevust siin? Jaa, ma olen seda eelmis maja ka näinud oma silmaga ja ma olen näinud suud maja. Mitte võimalik, see on siin samas Mustamäel, jah, see maja. Ja sellele samamoodi tehti kõik korda seest ja väljast. Paigaldati siis korralikud ventilatsioonisüsteemid, et sees oleks mõnus õhk. Väikese paneelid katusel, väga tubli, väga hea tähelepanek. Ja nüüd ma näitan teile kiirelt, kuidas see sellise hoone siis renoveerimine või siis korda tegemine toimub. Ja. Et sisuliselt tegu on nagu Lego klotsidega mängimine. Te saate kohe nüüd videost teha. See pole päris Lego klotsid ja kui valesti panna, siis kõik võib... Mahub. See kõik kukkuda. Peaks loota, et see läheb käima ka. Kas see oli see, kuidas seda nagu renoveeritakse? Jah, jah. Aga mul millegi pärast ei lähe hetkel tööle. Aga kus elavad inimesed hetkel, kus seda renoveeritakse? See pole praegu, see oli vare. Paneme selle siit käima. Vaadake nüüd palun videot. See on see, kuidas siis hoonet
renoveeriti. Ja kui näete, siis paneelid pannakse niimoodi hoone külge, külgkorvidega, korvtõstukitega. Ja siis selliselt kiiresti on võimalik siis hoone korda teha. Et antud hoone puhul, kuna nad tegid sisemisi töid ka, siis minu teada hoones inimesi sees ei elanud. Küll aga eelmise pildi peal, mis ma näitasin, seal elasid inimesed samal ajal sees, kui neid töid tehti. Ehk siis inimesed ei olnud sunnitud kodudest lahkuma ja nad said väga edukalt elada kodus edasi. Ja see tõenäoliselt saab olema ka meie siis hoonete korrastamise tulevik. Et hakkame samamoodi niimoodi paneelidega legomängu mängima. Ja aga see on väga ohtlik legomäng. Midagi läheb valesti. Ütleme nii, et seda teevad täiskasvanud inimesed, kes on harjutanud seda palju, kes oskavad seda teha. Ja läbi selle on siis need riskid ka maandatud. Et päris jah, lapsi nagu sinna, kus ma tõen, objektile ei lasta. Võt. Jah, palun. Võib-olla te teada, aga lihtsalt kui kaua see kogu renoveerimine näiteks võtab? Et kui on nagu need osad juba ette valmistatud. Et võrreldes tavalise, siis see, kui me paneme hoonele ümber tellingud ja need kiled, et sellega võrreldes teha sellist renoveerimist, kui teha, siis see on cirka 2 korda kiirem. Et, ja see hoiab siis ka selle ära, et neid tellingud ja neid kilesid ei ole ees ja inimene, kes seal majas sees elab, ta näeb ikkagi endiselt aknast välja, ta saab oma hoonet kasutada ja see ongi see võtme koht. Selle meetodi siis juures, et see on innovaatiline ja see on selline uuenduslik. Võt. Aga mis te arvate, kas äkki räägime natuke elektrist ka või? Ei taha elektrist rääkida, aga räägime natukene ikka. Tsipa. Nii. Küsin teie käest, et milleks teie kodudes elektrist kasutate? Ma alustan siit tüdrukutest. Ja söögi tegemine. Pesu pesemine, väga õige. Ja ekraanid, kas telekad, arvutid on ju? Nii, sealt tüdrukud. Milleks teie kasutate kodus elektrit? Teha süüa ja mängida. Ja, aga millega sa mängid? Arvutiga. Okei, okay. Just. Need on kõik need nutikad lahendused on ju. Millega sina mängid? Ja milleks sina kasutad elektrit? Mina ka mängin. Väga äge. Näete, meil on vaja kasutada elektrit, eks ole? Poisid, millega teie, kus teie kasutate elektrit? Mängimises. Nii, palun. Mängimises ja siis korter majades näiteks kütmisega. Väga õige, kütmine on ka väga suur energiakulu, jah? Just. Ma teen ka kõitudeks. Aga see on haru. Nende seamete kasutan mina elektrit, mis elektrit vajavad põhiliselt. No ma toon võib-olla mõne näite. Küngab, split, telekas, arvuti, telefon, see. Ja mul on... Veel sellised elektrisead. Okei, aga ära kõiki ära loetle, küsime ma siit ka. Ma lihtsalt sinna, et ma mängin, aga mul on ahju ja puu. Ahju ja pliidi jaoks vaja, et mul üks on puu. See ahju on puudega ja pliit on gaasiga. Okei. Ja siis ma vahepeal teeb isa kodus tööd, selle jaoks on vaja elektrit ja ema töö jaoks. Mõlevad töötava kodus. Okei. Ja lampide jaoks ka õhtuti. Väga õige. Et kui meil ei oleks elektrit, siis meil ei oleks ka tuhas valgust pimedal ajal, eks ole? Ja me peaksime istuma siis näiteks küünlavalge. Kas siin oli keel veel vahepeal käsi püsti? Või lähme edasi. Jah, te väga õigesti nimetasite ära väga suure osa seadmeid, milleks elektrit kasutatakse valgustus. Mingitel juhtudel ka elektrit kasutatakse kütteks, jah. Aga elekter. Kust elekter tuleb? Ja kuidas elektrit tehakse või toodetakse? No. Ma võtaks vahepeal kellegi teise ka, muidu me võib-olla kuuleme teid liiga palju siin. Äkki näiteks sina oskad öelda, kust võiks tulla elekter ja millest seda tehakse?
sõpradega ka konsulteerida, rääkida, küsida nende käest. Ma ei tea. Okei, see on väga okei. Aga selleks me õpimegi. Nii, palun. Elektriaamast. Elektriaamast, jah, väga õige. Turbiinidest. Kuidas? Turbiinidest, jah. Kus on seal Narva jões? Nad päris jões ei ole, aga seal Narva jõe kaldal on elektrisjaamad, kus nad on. Jah, väga õige. Nii, palun, ma võtan sinult ka. Välgust. Välgust? Jah. Nagu eelmisel pildil võt. Jah, seda olid püsti. Elektriveskist. Elektriveskist. Päike. Okei. Päike. Nii. See hidro... See on ka tuulikud. Tuulikud. Jah, hidroelekter. Pikachu. See. Tuumajaamast, aga õige. Eestis hetkel ühtegi ei ole, aga võib-olla tulevikus. Eks siis näis, kuidas läheb. Pikachu. Ma tead, ausatud, et Pikachust ei tea midagi. Pikachu on see tegelane Pokemonis, kes seda välkulaselt. Ma tegelast tean, aga ma ei tea, et ta Eestis elektri on. Teid ei ole olemas. Pikachu. Kas midagi ei mainimata ka? Nii, me rääkisime, et tuules saab teha, eks ole. Põlevkivi näiteks jäi mainimata siin klassi seal taga nurga peal. Ma tõin teile põlevkivi näidise ka. Ja siin on ka üks põlevkivi näidis. Et see on, kuidas põlevkivi päriselt välja näeb. Ja kui seda siis purustada ja panna katlasse, siis sellest saab toota elektrit ära. Siis näiteks, me rääkisime puidust ka. Puidust saab ka toota. Energiat ja elektrit, näiteks soojus elektrijaamades, kus on koos tootmine, eks siis me toodame nii elektrit kui soojust, siis seal kasutatakse näiteks ka puiduhaket. Aga kas te teadsite, et ka prügist on võimalik toota elektrit? Jaa, aga seda peab põletama ja... Just prügi peab põletama. Ja see, mis põleb, Mhm, auruks, jah. Ja siis tuleb aurust elektri. Jah. Väga õige, see on kõik selge. Turbiini vaja. Ja sa ostsid selle? Ei, ma joostan, ma tõin selle töö juurest. Teile näidiseks, et näidata teile, millest on võimalik elektrit toota. Ja te mainisite ära tuulikud ka. Siin on mõned tuuliku näidised. Et siin saab natukene keerutada neid. Loodetavasti nad kukku ja kukku. No, see natukene võib-olla käib aeglasemalt, et natukene suurem. Ja prügi põletamine, me rääkisime Iru põletusjaamas. Tuumaenergiat mainisime ka ja päikese energia samamoodi, kui paneme paneelid siis ka. Ja tuumaenergia. Tuule, tuuma. Ma küsin seda ka, et me rääkisime, kuidas või millest saab seda elektrit toota. Aga kas te oskate mulle selgitada või rääkida, kuidas see elekter jõuab elektrijaamast meile tuppa? Siia, meil ei ole kõhtegi pistikud siin. Pistikus see sinna alla. Et kuidas see juhtub? Kuidas see toimub? Nii, siin on käed püsti. Selle võtsin ka töö juurest. Tõin teile näite, et kuidas näeb tuulik välja. Näed, ta hästi keerleb. Nii, palun. Aga see ei keerleb tuulele. Need võivad igal pool olla. Need võivad tulla taevast ja need võivad tulla maalt. Sa räägid õhuliinidest, siis ma eeldan ilmselt. Jah, sul on õigus. Ma panen siia väikse joonise ka. See ei ole küll nagu võib-olla täielik, aga enam vähem selline see... Siin on joonis sellest... Elektrijaamast. Elektrijaamast, jah. Konkreetselt elektrijaamast. Aga elektrijaamast tehakse ju sellest prügist ka. Elektrit ja soojust mõtled? Jah. Aga me räägime konkreetselt praegu elektrist ja kuidas see elektri jõuab. Ütleme, siin võib olla soojus elektrijaam ka. Ja siis selle elektrijaama taga on kõrgepinge liinid. Need on hästi need kõrgete mastide otsas. Ja siin on hästi kõrgepinge 330 kilovolti. See on väga palju. See on tegelikult inimesele tervisele ka väga ohtlik, kui sa oled väga, väga lähedal ja ei tasu seda puhuta. Okei, ma küsin siis selle küsimuse ära, et kui mitu kilomeetrit... Siin on vaata kolm varianti. Kui mitu kilomeetrit elektrivõrke on Eestis? Kas A 10 000, B 80 000 või C 100 000 kilomeetrit? 100 000, 100 000, 100 000. 100 000. Mis te arvate? 100 000. Nii, te pakute siin C, sina pakusid B.
Kes arvab, et A? Mitte. Okei, okay. Kes arvab, et B? Aha, juba rohkem käsi. Ja kes arvab, et C? 100 000? Okei, okay. B ja C oli päris palju veel ühtlane. Aga õige vastus, kui ma nüüd ei eksi, oli 80 000. Päris palju, on ju? No, sa võitis. Aga ma tulen siia joonise juurde tagasi, siis oli see mööda elektrijaamast, siis tulevad mööda neid elektriliine. Sisuliselt siis elektri jõuab meie koju siia elektrikilpi või toppi. Üks oli otsast. Ja vahepeal siis toimub mitu korda neid alandamiseid, et siis see pinge ei oleks nii suur ja meile ohtlik. Aga räägime äkki natukene sellest ka, et kuidas on võimalik kodus energiat kokku hoida. Et te nimetasite enne hästi palju erinevaid seadmeid, kuidas te energiat kasutate ja milleks te energiat kasutate. Aga äkki vaatame natukene siia sisse ka, et ma küsin teie käest, et kui te tuast, palun te hälepanu, kui te tuast lahkute, mida te teete? Paneme tuled kinni. On ju, see on kõige põhilisem, see on kõige lihtsam asi, mida saab teha. Nii. Kui siis panna kõik seadmed kinni. Ja see on ka variant. Nii, sul on ka seal? See. Niivani peal. Näiteks, et ei jäta mingit vett jooksma, kui rääkida veest, et me ei jäta mingit vett kogu aeg voolama. Absoluutselt väga õige. Kustutada tule. Kustutame tule ära, kui tuast lahkume, väga õige, sest et kelle jaoks see tuli pole, kui kedagi seal sees ei ole. No, kui ei taha vaadata telekat, siis pane seda kinni. Just, jah. Aga sa oskad lugeda siit juba vaha, vaikselt. Siin on täpselt need samad mõtled. Ei, ma ilse ei lugenud, ma lihtsalt kokemata sain juba. No, näed, siis sa oled kõigel teel. Aga kui telefon nagu on juba 100%, siis võib panna selle ära. Võib võtta ja jääda välja selle, et üle öö ei tasu tegelikult laadida neid, sest see on ka samamoodi liigne elektrikulu. Et kui sa näed, et sul telefon on ära laadinud, tõmbad selle pistikust välja. Mul on see terve päeva jaoks, ma olen kuskil. See on veel ka ohtlik, et kui ma olen see seda piiti või tules jätta, siis tõele. Või plastrit. Plastrit! Ja just seal on lohutuse küsimus ka, mitte ainult energiakasutuse küsimus. Plastrit! Plastrit, kas meil on plastrit kuskil, palun? Jaa, ka küsitis. Meil on vist vaja siin. Aga siis näiteks söögi tegemisest rääkisime, et kas te eelistate teha seda näiteks pliidi peal või mikrouunis? Kumb on kiirem? Mikrouunis. Ja mikrouunis saab kiiremini ja siis me peame vähem energiat ka kasutama, eks ole? Ja lastena tõenäoliselt ise väga pliiti näeb iga, ma eeldan, et ainult siis, kui täiskasvanu järelvalve all oled. Kui lõpeb tausma, siis võib natuke kuuem temperatuur tuua, siis panna temperatuur vaiksem magata. Just, väga õige. Samamoodi ka talvel, näiteks kui me kütame, meil on kütteperiood, selle esmagi kütame, et toas oleks soe, et meil oleks väga külm. Praegu on palav, eks ole? Meil on natuke aknad lahtasin. Siis kui sa lähed seal tubast ära, siis sa panad selle aknad kinni. Jah, jahutusseadme saab kinni panna. Kuidu see kasutamine? No just täpselt, et jahutusseadme saab kinni siis panna selleks ajas, kui see enam seal ruumis ei ole. On seda, et lihtsalt ei unustada teha seda. Säästada energiat on lihtne, kui sa ei unusta panna seadmed kinni, kui neid kinni. No just, jah. Ja kõige, teil on kõik väga selge, mulle tundub, et siin isegi ei ole võibolla nii palju vaja asju üle rääkida.
Kui te tahate hiljem kodudes vaadata, lugeda, et siis on siin ka paar linki, kus on võimalik siis lugeda nende energiasäästu võimaluste ja rakenduste kohta ka kodudes. Aga teeme nüüd äkki seda küsimuste vastuste vooru, kas te tahate minu käest midagi küsida? Nii, palun küsi. Ei tahtnud, aga siia. Kas selle kliimaministeeriumi on raske töötata üldse? Tead, ma arvan, et... Mis seal täpsemalt toimub? Mis seal on? Kas seal on mingid masinad või asjad? Kliimaministeerium sai ametlikuks nüüd alles 1. juulist. Täna on mitmes 7. juuli, ehk siis nädal aega ametlikult me oleme töötanud. Aga ta ei erine sellest väga, mida tehakse või kuidas see üldine eluolu ja olustik ministeeriumis on. See on sisuliselt selgitada sulle nagu kontoritöö. Mõnikord sa pead käima ka kohtumistel. Vahepeal sa pead lendama kuskile välismaale kohtumisele, rääkima seal juttu teiste kolleegidega ja nii ta käib. Et seal ei ole nagu mingid masinate mõttes, meil on arvutid, klaviatuurid. Ma ei teagi. Aga mis seal arvutites käib täpsemalt? Mis seal arvutites käib? Jah, et mis seal on? Mis me teeme arvutis või? Joo, nagu vaadate mingi. Ma ei tea, kas ma saan sulle näidata mingit määrust või teksti, et ma jään võibolla natukene hätta selle selgitamisega, et sa saaksid... Ei, teil on see arvuti, mida te sinna täpsemalt siis teete, kas te teete plaane? No, plaane peab tegema. Kuidas midagi paremaks teha plaani? Me kuulame näiteks sektori käest, inimeste käest, et mis vajavad parandamist, mis on nende ettepanekud, räägime nendega. Arvutis paneme siis kõik asjad kirja ja siis nii ta käibki. Nii palju. Kas teil vahepeal mingid peod on või? Peod või? Vahepeal ikka. Meil näiteks... Kuidas? Mitu minutit veel? Tead, ma ootan teie neid valvureid, et ma saaks küsida nende käest, kuidas me edasi läheme. Aga peod, meil oli jõulupidu ja meil on suvepäevad näiteks. Näiteks minu emal töötab seal Vaisi pangas. Väga. Ja tal on vist iga nädaselt mingi pidu. Väga. Ja seal tal oli mingi üks päev mingi lasteüritus ja mul oli siiski see... Koolipäevil ma lihtsalt jooksin sinna kohale, et jõudin seal olles, ma sain lihtsalt tasuta kommi ja tasuta jäätist. See võis olla, tead, lastekaitsepäev äkki, 1. juuni näiteks. Mul oli 1. juuni sünnipäev. Ma võisin ka selle jõulupeol. Jõulupeol, jah. Kuidas sulle meeldis? Oli. Mul on küsimus. Nii, palun. Midega te praegu tegelete seal majade selle paremaks muutmisega ja mis võiks järgmine asja olla? See on väga hea küsimus. Sul on väga asjalikud küsimused. See on nagu mingistes uudistes. Et millega me tegeleme? Mina konkreetselt hetkel tegelen energiatõhususe määruste uuendamisega ja need siis omavad otsest mõju sellele, kuidas me neid uusi hooneid hakkame ehitama, et mis kvaliteedile näeb päeva vastama, mis nõuetele, mis näiteks energiaklassi peab saavutama ja niimoodi. Mis järgmine võiks olla? Ja järgmine samm sealt edasi võiks olla seda, et me hakkame ehituses veel rohkem arvesse võtma siis seda CO2 heidet või siis kasvuhoonegaaside heidet ehitamisel. Et see on natukene keeruline võibolla lapsele selgitada, aga ehituse käigus ja ehitusmaterjalide tootmisel tekib keskkonnamõju ja see, et seda keskkonna ja kliimamõju vähendada, see ongi siis see järgmine samm, et panna need reeglid paika, et mis moodi seda saab teha. Nii, palun, sul on seal kord küsimus. Kas renoveerimise on mõni katastroofi juhtunud majade? Ausalt öeldes mina ei tea, et oleks juhtunud. See on nagu selline suurema mahuline õnnetus, siis sa mõtled. Mina ei tea, et oleks. Kui kõik on nagu tehtud õigesti, siis ei tohiks esineda siukseid asju. Ikkagi seal on kontrollitud kogu see protsess. Jah,
Kui teil on juba, mis maja te siis renoveeriksite, Tallinnas on palju maju, mis on renoveerimata ja need ei ole väga ilusad. Meil ei ole mitte ainult Tallinnas, vaid meil on üle Eesti tegelikult väga palju neid maju. Jah, et see ongi meie riigi, siis kuidas ma selgitan, eesmärk. Aga kas te praegu tegelete umbes seal, siin Tallinnas selle majale? Ei, me üle Eesti tegeleme, selles mõttes, et meie töökoht paikneb Tallinnas, aga me töötame selle nimel, et kõik Eesti majad saaksid siis korda tehtud. No jah, aga sellel ajal juba teised lähevad. Teised lähevad vanaks. Jah, see on ka väga hea tähelepanek, et kogu aeg ju elu läheb edasi on ju. Ja majad vananevad ka need, mis on renoveeritud. Aga siis 20-30 aasta tagant tulebki hoonet jälle uuesti korda teha võib-olla. Ta küsis, et kas oli mingi katastroofa, aga ei, ma küsin, et nagu oli, kas on nagu mingid väiksemaid juhtumeid. Tead, mina ütlen ausalt, mina ei tea, sest et mina platsi peale ei käi. Seda peab võib-olla ehitusmeeste käest küsima. Seda ka, et... Mul on niimoodi, et kui te ütles, et see on üle Eesti, siis mu vanaemal on ka nagu käib praegult see vist renoveerimine tema vanal maja, mis on üle mingi 50 aasta vana. Ja tema mure oli see nüüd majade kohta, et nagu ta ei jõudnud seda maksta. See on kallis. Jah, kallis. Just. Ma olen nõus sinuga. Täiesti. Ta võib ollagi kallis ja riik sellelt poolelt on ka pidunud ja ta siis pakub erinevaid siis toetuseid selle. Erinevaid renoveerimisi. Et seda peab vaatama konkreetselt nii-öelda siis hoone kaupa, et missugused oleks need õiged toetused, mida saaks kasutada. Nii, tegelikult mul oli plaanis seda ka kuuti ka teha, aga ma ei tea, kui palju on lapsi üle veebi.